Ini satu tembang indang untuk Anda berikut dengan judul Dendang Parantawan untuk Anda. Gajah lapeh nandari marokalaban kasolo alulai sampai jalan balimpi nan basuo andak manjalan gugak sarai antah di majalan kumae nan kaluru tapi do malah badan di tio di kako tabangkalai Allah dipaci lapejuo di mabagayu tagurajai taga dinan kare kumadi tagarubua Dendang Parantawan.
dalam suasana dendang untuk Anda. Berikut Indang Kaki Limo.
cok tahu siapa Allah biasa bak nantun-nantun badan diri mau anak laurangnya lubu aluang lai mangale hari sanjo jika bangsa mak dibawa bamanuang ala surat tangan kaba ajuo gajah. Oke, masih spesial kembali di sini Aulia Record di sini buat Anda. Masih bareng DJ Jusandi. Hey! Yeah, man! Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yang sama lah, benar. Sarenta, Sarenta juga deh. Coba deh. Engko. Bukan senang, oi senang bapak caranca. Awak dirayu jemuli mani. Oh, jalan jalan
Sekian terima kasih.